Uta uba shong ha ka jaka rieh uba halor tam, uta uba yaisah ha ka syrngiew uba don bor, un ong ha U Trai: Me me ka jaka rieh bad ka kut jong nga, ko Blei jong nga, ha me nga shaniah. Un pynlait ïa phi na ka syrwiah jong u nongriam, bad na ka khlam ba pynjot. Un tap ïa phi da ki sner jong u, bad hapoh ki thapniang jong u phin ïoh jaka rieh. Ka sangkti jong u kan long ka stieh jong phi. Phin ym tieng ïa ka jingshyrkhei ka miet, ne ïa ka khnam uba her mynsngi, lymne ïa ka khlam kaba shang haba dum, lymne ïa ka jingyap them kaba pynjulor mynsngi ang ang. 1000 nguh ki lah ban kyllon ha syndah jong phi, 10000 sha ka mon jong phi, hynrei hajan jong phi te kan ym wan. Ha shu peit da ki khmat jong phi, bad phin ïohi ïa ka bainong jong ki riewsniew. Namar ba phi la leit rieh ha U Trai, bad phi la leit shong bad uba halor tam. Kong, kong, phi nga hikai, leh wan phi, li sper phi ka ktien yong Blai. I leh li sper phi ka ktien yong Blai hajan yong nga. Nalor wa ar miet phi, nalor wan phi ini. Phi nga hikai. I leh phi kurim tu klu ma. Ni da u tu klu ra nga ini. Hapoh yung yong o. Dik set u nga, u tiñ u ito. Ito cha. Ito pynyap u pyndeng nga duni. Kong, kong. Nga wan chnam hi o heini sper chnam i ktien Blai neibynta yong phi. Neibhah nga da yoo o, wei da tip o jingjia yong phi waroh. Kong, pait kong. Pait, wat nga hadooh katni jingjynjar o. Ym em duk o yam sñiawsih u skiat kam phi. Phi ba than ma jia phi kam nga. Kammon man phi. Nga leh kam phi. Sien da mia mia theh lut o. Tangwa nga ba than chah chah chukor chah chah kylla. Halor khot i khon u da pun ha kpoh, i leh em em sñiawsih o toh tip phi. Toh neidaw kani u pyntngen i nga, kani ka kot u pyntngen i nga. Ka ktien yong Blai u pyntngen i nga. Kong, nga leh ka bru kawa chaniah ha ka ktien yong Blai tang ym yoh sñiaw de o. Wa jia i nga kamni. Kat wa chir mi yaw re o. Kong, ki jingjynjar ki yong i katwon hi e. Da wiar ki. Tæ, lada pyrkhat sñiawsih phi, lada pynyap phi ya lade, lada pynyap phi lade. Lada pyrkhat sñiawsih phi, pynyap phi lade. Chirta, chirta u yi phi, chirta u sñiawsih phi. Ym yoh jingsuk de phi. Sñiawthooh ya kong. Tangwa sia ruk suit yu sar jingim yong nga. Katæ, katæ wa de. Yoo pa kong, i leh wa ong kamtæ ma. I leh wa khana, i leh wa klam, i leh wa ong ya phi kamtæ wa toh wa u ksuid u em bait u barbar. I daw duk daw sper, sper kani ka Bible, kani ka kot, kani ka ktien yong Blai. Toh neidaw yow jop u ksuid i neibhah lada dam i ka jik ka jop wa u ksuid i. Phi leh jan ngait wa da mylling phi, wa da jop u ksuid i phi. U ksuid bait ini wa leh u pynjynjar i ki bru waroh. U ksuid bait u pynchoi, u ksuid u Soitan bait. Neitæ daw nong, i ki bru pyrthai ni, i leh em jingjynjar i kamni. Tæ phi ni i daw, neidaw u pynchoi u ksuid. U ksuid bait ini, i jingleh yong u ksuid bait ini waroh. Ymtoh u kynnoh i wan wan u bru. Nga ong bait o, u bru waroh booh u Blai da u bha. Kini ki bru ki sih toh, u re khlan bor u ksuid bait. Wa da wan bait u ksuid ha jingim yong ki. Toh hi tæ ong phi. Toh hi. Pa, map ya nga. Nga ym ye u choose kata ka luti kawa ong phi, nga mylling noh ka khlot. La man kat wa man leh pa, nga u lai beit o cha ka khlot. Phi, yong wa ong i phi nga kamtæ, thaw mut daw bynnud phi, thaw mut daw maya phi. Kat u yoo diong kai tæ kyntien ong phi nga e noh ka khlot. Tæ pa, sñiawbha map ya nga, ngam wan de o ha yung ni. Da tip phi o, kat wa maya ka khlot. Tæ ym ngait hi de phi nga, da chrai da tim phi nga, kawa da chrai phi nga katni. Da ong phi nga leh map phi nga. Lada ym ye ka khlot u maya pa, nga da lei lei leh ym ye ka khlot u mylling. Neibhah ka khlot man ko kawa khlot. Wei wei i khlot mut phi pa, kat u pynchait leh ym ye de u pynchait, sien da khlot u bru. Yow khana i phi pa. Itæ daw pa, ymtoh kamwa dooh u bru ya ki khmat. Ymtoh kamwa dooh u bru ya ki kidney, ya kiwa em, ya ki tiar kiwa em chapoh met yong o. Dang yoh u transfer wan da wi, dang yoh u leh transplantation. Ymtoh kamwa ki chkor, ym ye de u leh ya katæ pa, map ya nga, nga u lai noh o. I jingleh yong phi, i jingjied yong phi, i jingchoose yong phi, kattæ u yoh phi, kat u leh phi, kattæ u yoh phi. Thaw mut daw maya ya phi, kai tæ kyntien ong phi nga, u lai bye. Khon, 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 Ricky, Ricky, Ricky. Ricky. Han pia. Kam tu ma Riki. Nga yow pha, nga u pynyachong o ka yung yong kiwa khlot. Sñiaw kha ñiaw yung yong ki doktor. Kat u yoh khon tu doktor wa khlot. Kat tu thoh ki jingjar pyndngai nga ne, donhi pynjam biang de u Riki u pait u yoh ya nga. Kammon u leh o. Chi jingjar chi kthang mynsiem ya nga. Hanjia dang heini sñiawthooh u ong ki waheh pan kwah chah kwah. Riki, Riki, Riki. Nga i jan sñiaw i phi ke u klam o. I u klam da phi da ym sñiaw o, khana i phi Riki. Nga da ar met o. Kmen sang Riki, Riki. Nga katu da man kam ka man bei, phi katu da man phi ka u pa. Riki, skat wan hi. Ish, me di sñiaw pha iwa klam o. Hadooh katwan maya i pha, hadooh katwan bteng ni ki mynsiem yong pha. Tang ym sñiaw wan pha tæ leh kammon i krum u klam. Ta. Hap pyrkhai lang ka kamni. Yong u khlot pha ka, nga la yong ym tip ka u thoh tar. Nga ya jan. Manda yoh i kini khon tæ, yoh pynstad pyntip i ki. Kat wa klam pha leh, da yoh i khon u thoh. I khon wa thoh. Nga wa klam, yoh tip pha i klam o. Mynte kamni tæ jingjar sang, chan sang u yoh i kini khon yong i. Nga Blai Kynrad, emlang chirup wa i Blai Kynrad. Wa la da yoh beiñ u pa nga leh, ym phær i Blai Kynrad. Leh ar sap u ya nga leh, ym phær i Blai Kynrad. Map i nga kamjooh leh. Ye ka chosa, ye ka khlot, ban ya u pa yong nga. Neibhah da yoh u pa yong nga. Ym tip i kwah o, ym chwa, li dai u nga, li buh u nga cha kani ka yung ka sem. Katni wan ong u ya nga jngai na kani ka yung ka sem. Ye jingmut u kamtæ, i ar sap tæ, ar sap skher sang tæ u pa. Tip i ya phi klam, sñiawthooh, sñiawthaw o. Ta, yoh ti u bha i klam phi. Khon, khon, hadooh katwan kmen mynsiem yong nga khon. Khon, biar da heh pha khon, miat kynthai sang pha khon. Khon, tangwa im pat biang khon, tip lut dong cha dong. I jingjingjar yong pha, i jingyoh beiñ, jingleh beiñ ki bru i pha khon. Khon, ham sñiawsih, ham sñiawsih khon. Ini toh i mon yong u Blai, wa da bynta u Blai. Ym em i mon u Blai, ym ye ki bru ksoh i jingim yong i. Wat da yap leh, ym ye ki ksoh i ki bru, i maya bha i, da yap ki, toh i mon yong u Blai. Kamjooh i leh beiñ i leh khoh ki bru i phi leh khon, ym em mut u Blai u ya neh u i song i sah phi u tu bru khon. Phi khon di wat doh cha yung. Ka bei pha yoh luti bha ko i pha, yoh pynkha i ki ti khon, yoh kha pha cha yung khon. Phi khon, please khon, phi ngait ya nga u toh u pa u yong pha khon. Please khon. Ba, Babita. Babita, lem klam pha, klam Babita. Uni toh u pa u yong pha Babita. Ham sñiawsih, ham sñiawdiaw, wei ham mut sih. Ap iwa sneiñ u pa pha i pha. Pait u pa pha hadooh katni man u, man pha leh. Ham em sñiawsih u, tang u yoh u i jingim yong pha, hadooh katwan kordor. I jingim yong pha Babita. Hadooh katwan tip pha u kordor. Tip i pha. I jingim man ki u kordor tam. Hei jingim yong i ki bru, nga ya jan tip bait pha. Sñiawbha jubab klam i pa pha, ham kheiñ thok, ham kheiñ chkor u. Pait da ka Lucy leh, da ka la u mut ko. Ka paralok yong tu klu, kamjooh yong ka paralok yong ki. Yong ki tik, yong ki love, waroh hi ki. Pait ka da sñiawthooh ko. Please, klam.